Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa anshur wahfaz wa ayyid nahdatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang kita sama-sama muliakan, dani-dani al-mukarramun, bapak-bapak, tuan guru, para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap pimpinan barisan Hizbullah Nahdlatul Watan dari tingkat pusat sampai ranting, para jamaah, singkatnya hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Alhamdulillahirabbil alamin, leq sore niki tiang pelungguh senamian bareng-bareng mengantarkan jenazah orang tua kita, Inaq Marhamah. Inaq Mahar. Almarhumah Inaq Mahar, mudah-mudahan teicanin pengampunan side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuburnya dilapangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dihapus dosa-dosanya, diterima segala amal kebaikannya. Doa-doa tiang pelungguh senamian dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan almarhumah teicanin masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, setiap tiang pelungguh senamian menyaksikan musibah yang menimpa sopoq panjak neneq, maka niki sebenarnya adalah pengingat bagi tiang pelungguh senamian untuk cepat-cepat kembali kepada-Nya. Adeq jelap tulak-tulak tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sejatinya musibah niki mengingatkan tiang pelungguh senamian bahwa musibah tersebut suatu hari akan menimpa kita. Maka hendaknya kita peringat diri tiang pelungguh, karena kita akan kembali, semua kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Selapuq dengan saq bernyawe pastin mate. Sai-sai saq ndeq mele mate, ndeq irup. Aneh, sai ndeq mele mate niki? Araq? Lamun ndeq mele mate, ndeq irup. Nah, nggih, ie mauq tekonsekuensi adanya kematian karena tiang pelungguh hidup. Maka tiang pelungguh senamian harus teingat-ingat bahwa kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, beliau mengatakan, "Ya ibna Adam, innama anta ayyam, kullama dhahaba yaumun, dhahaba ba'duk." Wahai Ibnu Adam, bahasa Imam Hasan Al-Basri, sesungguhnya kalian itu adalah sekumpulan hari. Tiang pelungguh niki ibarat sekumpulan jelo. Kullama dhahaba yaumun, ketika berlalu satu hari, maka dhahaba ba'duk, maka sebagian dirimu itu telah berlalu. Maka sekiranya tiang pelungguh senamian, awak tiang pelungguh niki, ande tebede cas 70 taun, ketele ruen bekurang. Anden. Nggih, jari lamun tiang pelungguh senamian maraq ibarat cas niki. Dari 100% sudah mulai berkurang. Berkurang, araq saq uwah berkurang 50% atin. Araq saq uwah berkurang 65%. Araq saq uwah berkurang 90% badeq. Badeq kendeh. Laguq mudah-mudahan tebelo umur teh. Aran jaq nunas tedoang tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam persoalan niki jaq ndaraq tadah. Nggih. Di tangan Allah lah kehidupan dan kematian tiang pelungguh senamian, maka kita kembalikan semuanya kepada Allah. Tenunas belo umur, taat ibadah. Adeq saq meninggal dunia dalam kondisi husnul khatimah. Nah, tiang pelungguh niki ibarat sekumpulan waktu. Maka ketika sebagian hari telah pergi, maka berhilanglah dari tubuh tiang pelungguh senamian. Maraq ibarat anden jasad tiang pelungguh telang, araq saq uwah telang nain, araq saq uwah telang awak, araq saq telang imen, araq saq uwah baruq ne uwah entah belong. Karing ulunen doang masih. Nggih. Maka di sini teingat-ingat, tidak ada istilahnya manusia bertambah umurnya. Yang ada hakikat dari tiang pelungguh niki berkurang, terus berkurang. Kita menuju pada satu titik, yaitu titik kematian. Makanya Al-Imam Ibnul Jauzi menambahkan, "Al-ajabu mimman ya'lamu annahu," sangat mengherankan, "mimman ya'lamu," bagi orang-orang yang mengetahui, "annal mauta ilaihi," bahwa sesungguhnya kematian itu aqrabu min syiraki na'lih, lebih dekat daripada sandal, tali sandalnya. Tsumma wa huwa ghafil. Kemudian dia lalai. Ye saq mengherankan gati, basen Imam Ibnul Jauzi. Manusia saq ketaoq bahwa kematian itu jauh lebih dekat daripada tali sandalnya sendiri. Kemudian demen wah ketaoq entan saq kematian niki jauh lebih dekat, ye mun lale. Ndeq mele ibadah, ndeq mele taat, ndeq mele istighfar, abot, males, daweq taat tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq mele gaweq-gaweq kebaikan, sunnah, kewajiban-kewajiban. Niki dengan-dengan saq mengherankan. Padahal kematian itu adalah perkara saq paling rapet leq dalem irup tiang pelungguh senamian. Nggih, napi saq paling rapet leq taoq tiang pelungguh? Leq samping tiang pelungguh araq manusia saq rapet. Laguq yang jauh lebih dekat dari tiang pelungguh senamian adalah kematian. Tidak ada yang jauh lebih dekat daripada kematian, bapak-bapak, ibu-ibu. Paling rapet leq dalem irup tiang pelungguh adalah kematian. Sedangkan yang paling jauh dari diri tiang pelungguh adalah masa lalu. Baruq nyolatan. Jauq napa ndeq? Hah? Jauq saq baruq niki. Ndeq tetaoq tulak. Baruq tiang pelungguh senamian bekelor waktu selesai Zohor. Jauq napa rapet? Jauq, sai tao tulak malik waktu Zohor saq baruq ni? Ndaraq tao. Tetapi kemudian tiang pelungguh terus mendekat, mendekat, mendekat kepada kematian. Maka pelajaran bagi tiang pelungguh, mari kita bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan lueq-lueq baca istighfar, ibu-ibu, bapak-bapak. Zaman niki zaman mungkarat, membutuhkan banyak membaca salawat, membaca Quran, zikir dan tobat, mengingat Allah setiap saat. Lueq-lueq entan baca istighfar. Sengaq pegawean manusia leq akhir zaman mangkinan niki di luar akal. Luar akal sekali. Araq dengan saq muraq nyematiq. Lueq mangkin? Lueq. Lantaran tersinggung, pirane merariq. Bilang jelon teketuan piran merariq. Gedek laloq, si matiq dengan saq gen laloq beketuanan. Araq niki araq mangkin. Araq lantaran ndeq nuah girang tetanjaq, matiq engke batur. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka hidup tiang pelungguh adalah hidup yang terbaik adalah bagaimana tiang pelungguh ninggal dunia dalam husnul khatimah. Almarhumah niki insyaallah termasuk husnul khatimah, nggih. Mudah-mudahan maraq meni ruen saq hadir melayat niki bedoe tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Allahummaghfir laha," ya Allah, ampuni dosa-dosanya. Basen ulama, setiap 40 orang dari kaum muslimin yang berkumpul, maka satu di antara yang 40 niki adalah kekasih Allah. Insyaallah lueq kekasih-kekasih Allah di sini. Kita berada di sekeliling orang-orang yang mulia, orang-orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq ndeq ketaoq embeh kebadiq. Ndeq ketaoq, ndeq kanggo remehan batur. Batur saq biase-biase ruen iniq nie jadi kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena keikhlasan, karena keistiqomahannya. Jadi ndeq tebau remehan manusie sekeq-sekeq. Nggih. Nah, oleh karena niki tiang atas nama keluarga menyampaikan terima kasih banyak atas kehadiran kita semua di tempat niki. Tentu keluarga tidak bisa membalas jasa tiang pelungguh senamian, maka kami atas nama keluarga hanya bisa menyampaikan jazakumullahu khairan katsira. Mudah-mudahan tebalas segala jerih payah tiang pelungguh niki dengan balasan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, tiang atas nama keluarga menyampaikan lamun araq kesalaqan, kekhilafan almarhumah selama hidupnya, tiang atas nama keluarga tunas temaapan nggih. Tunas temaapan nggih. Temaapan nggih. Alhamdulillah, selanjutnya tiang atas nama keluarga tunasan lamun araq utang piutang. Utang almarhumah berutang tipaq tiang pelungguh senamian. Lamun beleq maupun kodeq, lamun bau teikhlasan tunasan tejarian pelanggar nggih. Laguq lamun ndeq bau tejarian pelanggar, maka lewat kesempatan niki kami menghiwalahkan pembayaran hutang niki kepada keluarga ahli waris terdekat. Selanjutnya, lamun araq piutang pelungguh berutang jok almarhumah, maka tentu kami berharap adeq saq telunasi, araq isiq besedekah keluarga, araq siq pinaq beli gula, napi juaq siq besedekah laun keluarga niki, begaq-begaq niki satu satak. Saq mungkin tiang pelungguh senamian sempat berutang jok almarhumah niki, tiang tunas adeq saq telunasi, araq siqne besedekah keluarga. Selanjutnya, tiang atas nama keluarga juga mengundang pada kita semua, terutama yang terdekat rumahnya dari rumah duka, untuk syafaat, zikir dan doa dari malam pertama sampai malam ke-9. Mudah-mudahan selapuq syafaat, zikir, doa, bacaan Al-Quran, bacaan tasbih, tahlil, serta sedekah yang dikeluarkan oleh keluarga, selapuq doa-doa terterima side-side Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan almarhumah niki teicanin pengampunan side-side Allah Subhanahu wa Taala. Dosa-dosanya diampuni, amal kebaikannya diterima, masuk syurga bighairi hisab. Demikian pula kita hadiahkan Fatihah untuk semua yang dikuburkan di pekuburan ini ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sekedar niki atur tiang, atas segala kekurangan mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.